Pini pai pai ni pai phor ni tet than bang atom ame thang abai nong ningkan hini chilong le re ga jo tet than bang atom IS office long chikom dam chen lo pinpur dam me kedam tang ani kan pen stame tet than bang atom tame ame thang asa chiklem chipaduk se lo than dam bom lo sitami ningkan ni sipleng det ta abai nong kilong le det jok non ke ningkan hini a kipleng thulo Ferengge tuma thengno ka chi than pon ke bainong long leti ke school tame lo thanam dilo pusi ninje pon bainong ki pipede de jo school heloving atum jang thu ka chu thai phanta aveder lo lapen auto bhara lapen bas bharat tame achipi phan sum pi anlo lapen kiso ki un e tame kiso chilang mu vedelo lasi CM Dr. Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tobi aphan bainong ki pilap ji aphan si achining ri padikrim pondon kali silam dengan kalau sinangkungan nangata mereka boleh dari ini ada nangkungan boleh itu mereka do ana do Jom deh. Chohang lo je tumpi potsi school da muni de no tumai tum ningkan hini lo salary ke long le la so salary ke long le join ni tum financial crisis problem ani kin da do tum medical ke so do jad ke so ke boy ta chalang e school ke dam ji ke hello wing school do teachers tum ke dam la so fair ta we jang su ke thai poisa we above all tum daily basic needs pima ke nang lam te ni tum chi fulfill ke de ini tum ke lada pini 89 teachers do ke dam tang 2022 alisan April 15 ani tum chief minister Dr. Himanta Biswa Sarma wangsi ni tum han la so appointment na pa je pon la son thot ni tum da school dam pen respective schools che dam pen che join job ke claim pon first 6 month salary provisional salary na people ko dam me apply mangi salary pini chok ko penap chok ko SIU chok che join ne de tang papi bo mama non ke pini la sorni anang le lo je ningkan ni pleng lo ji tum salary ta long last salary ke long le job ni li tum school da mo lo Actually, higher authorities can manage it in the notice nang latest school people lo damun me solely department will be accountable for them. Angko la so salary long le jog itum 189 teachers ang bong pen bahini at teachers ke so financial crisis a join ke so chelangon e join e apranta damun la sinikan hini itum salary nang tipe ke is like violating our basic employee rights. La sinili tum ke non kichuning Honorable CM Dr. Tuliram Ronghang, Lapel Karbiangang Autonomous Council, Education EM Richard Tobi Sir, Lapel Nilitum IS Sir, Birensing Ingtiapan, Prabjin Pen Nilitum Akang Bang, ng Pachun, Piik Bek ng Po, at naman Nilitum Sung Pitlo. Kedo basic osomar nitu marlen ke the alogot osomar anutin da family ke to side a teacher side family itu alogot osomar tum ta aduk nang dodum teklo lasi ilitum school dam de ja je pusitame ilitum we will not be accountable department will be accountable anke ilitum salary nang jang de tik ilitum ke class dam de lo lasi ilitum decision lo ampar ke ke hoy tum hata chuning ri lo je Prabjin pen nili tumakam nang sol PJ Phansi comment tu ben la class ka dam dei ke class ka dam dei ke nili tum ke 1st August pen si dam de lo la ke salary tu my account nang respective account nang salary lo respective account nang salary nang jang de ke nili tum ke school dam mun elo atema ko son si dam po ke dam select ta kali by duty check claim kansung te puta kali ani wang la soning kan hini tum without salary without any fail choram churum pen sitami tum daily class dam bom lo
non ke kecho ramat khayan ta vedet lo la son thot provisional salary ke long mani bang ma thalo je la son se continue we bon bank loan ta endet lo la so bank loan non no chi repay ja ja ko an ta vedet lo ni litu la si through media ho ni litum ki sung ki du ke boy ku pima nang jin so kon ikha pu ni litum hantan ke la so lam respective persons ko mama ili tu makam nang pachunung ji phanang papele iji phansi nang chuni ri lo nang Oke, pin yang itu memorandum ki pido ko maban ki panong sa memorandum. memorandum ke ni litum ka ayah sir phansi lo a memorandum ta Order memorandum put karo. la si la do ani pin la ga ke ba ke la so one AC request lo je itum salary prabjin pen mane itum SIU prabjin pen pachok ik deji phansi chuni ri